Mae'n cyrraedd y maes yn gynnar bob bora, efo'i mwclis mawr chwaethus a'i dillad cerdd dant. Gan gyfarch enwogion a beirdd a chantorion, wel sut wyt ti ers talwm a sut mae'r hen blant. Ar ôl crwydro'r maes a chael pryd bach yn platiad, tan ysgrifio i golwg a barddas a barn. Aeth draw i'r tŷ gwerin ac yn ar ymryson, mae'n wraig ganol oed, dosbarth canol i'r carn. Ac yna am 6, mae hi nôl yn yr adlen, yn paratoi swper fel gwraig dda a mam. Yn sgwrsio a'i gŵr am fan sgandal steddfodol, pwy sy'n nabod pa feirniad a phwy gafodd gam. Ond ar nos fercher ei gŵr hi sy'n gwarchod y plant, mae nos fercher yn eiddo iddi hi. Mae'n rhoi trwsus maint 12 ar dyn sydd maint 19. Achos heno di'r noson mae Bryn ar maes bi. A dyna chi hi, Ffan Mwyaf Bryn Fôn go iawn, efo'i thop o monsŵn, a'i ffad tena lady yn llawn. Mae'n ffan o Bryn Fôn, tra bydd hi byw, mae'n gwybod fel ffaith, mae Bryn ydi Duw. Mae'n cyrraedd y gig yn barod i joio, di swopio ei myrlo am seidar a blac. Cyn hir mae'n union fel tai nôl yn coleg, a'i thafod fel lastig ei nicer yn llac. Mae'n gwthio ei chorpws drwy ganol y dyrfa i'r ffrynt, fel gwnaeth i ganwaith o'r blaen. Mae'n erfyn ar i'w hogyn i'w rhoi ar ei sgwyddau. No we, medda hwnnw, does gen i ddim craen. A dyna chi hi, Ffan Mwyaf Bryn Fôn myndian, efo'i wen hogyn drwg, a'i wallt cynddied ar fran. Yn ffan o Bryn Fôn, mae hi'n caru Bryn, ers pan oedd o'n ddel, ac yn gwisgo jeans gwyn. Am 4 y bora, mae nôl yn yr adlen, a gwen ar ei wyneb, a'i choesau yn wan. Rhaid cadw y dillad tan y flwyddyn nesa, y fori bydd eto yn wraig dda a mam. Ar fore dydd Iau, mae hi nôl yn steddfota, ond mae'n dal i freuddwydio wrth grwydro y maes. Am Bryn Fôn a'i ganeuon a'i dyn gogoneddus, sef y 3 peth gora am y fod yn Gymraeg.